is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day. Hallelujah. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ole solene, na faya eleri. Tatote oli, mafia fia iya. Oh, ole solene, na faya eleri. Tatote oli, mafia fia iya. Ole solene, na faya eleri. You are Lord, you are Lord, you alone are worthy to be praised. You are, hallelujah. You are Lord, you are Lord, you alone are worthy. You are, hallelujah. You are Lord, you are Lord, you alone are worthy to be praised. Hallelujah. My creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter, you are my God. Hallelujah. Hallelujah. You are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter, you are my God. One more time, hallelujah. You are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter, you are my God. Hallelujah, amen. So boy lelo loto le mai, se le lo viai. Sa o ile afio te le imuai, te le afainai. Ele ai se me o te pepe iai, bifa amata umai. Awa le. Te pese, hallelujah. Sa o sopo ile lo loto le mai. Lei lo fiai, sa oile apia te lei muai, te lei afainai. Ele ai se me o te fefe iai, me fa amata umai. Awa oi lo le, o te samai. Sa o sopo yele lo loto le mai, te lei lo fiai. Oh, ile afio te le imuai, te le afainai. Ele ai se me o te fefe iai, te fa amata umai. Awa o le, o te samale mua. Jehovah rohi, o lo le. Jehovah rohi. Sa poia, hallelujah. Sa oso poia le lo loto le mai, te le lo fiai. Sa oile afio te le imuai, te le afainai. Ele ai se me o te fefe iai, me fa amata umai. Awa le, hallelujah. Sa oso poia. Oso poia le lo loto le mai, te le lo fiai. Sa oile afio te le imuai, te le afainai. Ele ai se me o te fefe iai, me fa amata umai. Awa
will rejoice, we will rejoice and be glad. Hallelujah. And be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, bless the name, na fire eleli, na fire eleli. Tatote oli oli, tatote oli oli, mafia via, mafia via. Oh, bless the name, na fire eleli. Tatote oli oli, mafia via. Ole Solene, na fire eleli. Hallelujah. God is good. All the All the time. time. God is Ele good. leile now le tua. Ele leile tua temi uma. Na ia fa ui oi fai ke tama. Pa le tono le nei olanga. Ai fai mai e tele ya fa inai. Hallelujah. Glory to the King of Kings and the Lord of Lords. Fala tala tatu lumo no fali o le tu. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Uamato, oh my, foya te o. Uamato, oh my, foya te o. Wasili sili lava oe le fai tau langa sili e mawalu ngā oh my, foya te o. We bless you, we bless you on the highest place for
Holy and righteous, you are Lord. You are Lord. Reigning King. Hallelujah. Reigning King. Holy and righteous, You are the reigning King. reigning King, Hallelujah. reigning King, Reigning King. Hallelujah. reigning King. Holy and righteous, You are still the King of Kings. You are still the Lord of Lords. reigning O e langa o le tupu male ni ioni. E to tuli vai. E ifo atu ia te oe me uma. E ifo atu ia te oe le langi ma le larangi. O anga nuu, o atu nuu, o lanu ese. La tau te tau atu lo mamalu. Lo pa ia lo siri ese. The everlasting God, the everlasting Father. O ia o lea tua o ananafi, o lea so o lava i le whawa. E le fe sui ai rona filaka, e le suia o ia. He is a great God. He is a great God. O lea tua whaamaoni, o le atua paia, o le atua mamalu, e sili ese la wai. O iatu te o ele vinga, wha manu ma le whane tama, o le mamalu ma le sili ese, ma le matautia, e whavavau, e whavavau, e whavavau. Awa o le mamalu e o wia ia te oe. O le paia e o wia ia te oe. O le sili ese e o wia te oe. Hallelujah. Ia tuma watu ia te oe le biringa. Wha manu ma le whane tanga. Yesu Keriso. Lo mātu o li ma lo mātu whaola. Lea nganga pa ia o lea tua. Hallelujah. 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 Glory to God. Glory to Jesus. Oh. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you,
you, Jesus. Hallelujah. Yes, Oh, Jesus. yes. Thank you, Father. Yes, Jesus. Awina maya loangangasa malemana lemana malepota ile afola fola laua fionga Fetalai maya uelo ali au falongo Fetalai maya sue mayo ilo uloto Ola upulene ua onte uina falelei e fa tonu tonu ai le ala onte uia tuai Ave amavae fa susuai e fa amalosi pe avai vai o aua fionga ua o na uiai Te uina falelei e fa tonu tonu ai le ala o te uia tuai ave amavai e fa susuai Amalosi pe avai vai o aua fionga ua o na uiai ola upu lenei ua o te falelei e fa tonu tonu ai le ala o te uia tuai ave amavai e fa susuai e fa amalosi pe avai vai o aua fionga ua o na uiai o aua fionga ua o na uiai
O le launga le soafa te maa, le alo, ma le nganga pa ia. O le tusi whaitau le amau mai ai, se avea e mo le nei tuaso. La mau mai le efeso lon tau pue tolu. Al whai upo se fuma le whaa, se o atu le whai upo e lusu fuma le tasi, o le awha peo na whaitawina, o lau whafonga i le nei tuaso. O le mea lea o te toa tuli ai le tamā. O ia ua whaingoi na i le ainga uma o le langi a toa ma le larolangi. Ina ia fo ina ia te o tau e tusa ma le faulai o lona mamalu. Ia wha amalo sia o tau i le mana e lona lava anganga i le tangata i totonu. Ia nopo mau fo i ke riso i o tau loto. I le whaatua. Ina ia ma waa ma whaawaina o tau i le alofa. Ia ma whaiai ona i loa le leie o tau a toa ma le aupa ia uma. O le winga o le lautele, ma le umi, ma le loloto, ma le maualunga. Ia i loa po ile alofa o ke riso o siri ese ele mai loa. Ia whaatutu muina o tau i le tumu umalama o le atua. O le nei, ia ia te ia o le na te mawhaia o na whaia o mea uma e whaasiri lava i mea tātou te o le atuai ma mawhau iai. E tusa ma le mana o lo mātuanga lue tu tonu ia te i tātou. Ia te ia levi inga i le ekalesia ma ke riso Yesu. Ia o ngā tūpulanga uma e whaavavau lava. Amene. Whamane mai le tua le whaitawina o lana fionga. O le mtaupule nei, o le mtaupu o le tataro o Paulo mo le ekalesia e Efeso. Ale au tū e whapea. Ia fua ina, whaamanuia ina, ma whaamalo si awina. E mo mai le rufoi upo e sfulma leono. O le tusi sa whaitawina e whapea. Ina ia fua ina ia te otobe tusa ma le faulai o lona lava mamalu. Ia whaamalo sia o tau i le mana o lona lava nganga i le tangata i totonu. O wahengala ia ina ia mawhai, ona e maitawina mai ai. E le ngata ua fua ina mea uma ia te tātou, ona ke riso Yesu. Peta iane, ua whaapea ona faulai o whaamanuianga mo i tātou. E halai le mana o le mamalu o le tua. E le ngata fo i lea, o loo iai ma le nganga o le tua i totonu ia te tātou. E whaamalo si awina i tātou, a wai le whaingofie o mahaso. E le mo fo iasa. Pita iane, e iai aso e taunga le muai, mahaso e le taunga le muai. E iai aso e langi le iai, e ai fo iaso e langi iai. Pita iane, i le fionga le atua o lo manino mai ai. Wa fo ina mea uma iai la tau, o e wa ia ke riso Yesu. E le ngā teilea, wa whaamanu e ina i tātou, ona le faulai o lona mana mamalu lea, wa tātou mawai nei mea uma, ma ua whaamalo si awina i tātou, ina i mwhaina whatu mawina i tātou, i mea le lei ma whaamanianga le atua, o mai lo tātou, so i fuamo lo tātou ola, ona o ke risa Yesu, pita iane, e mawhai ona e maitawina mea nei, ma whaamautuina lo tangata, i mea ua fua ina ia te i tātou, ma mea ua whaamanuia i nai i tātou, ma ia whaaloto te leina ma whaala e awina i tātou, i wahenga i o la e whaafonga mai ai. Mea moi e maitawina, ia e loa, ma ia e malama lama, i le winga o oe o tangata fau ia ke riso. I le tangata fau lea, ua whai e faulinga ia te ia, lua tusi e konito mta pue lima, al whai po sfuma le fitu e whapea, o le nei, a whai o ia ke riso a se tasi, o tangata fau o ia, ua mawae leo la tuai, whauta wo o mai leo la fau. Leo la fau la le ia ke riso. E mawhai ona e lango naina ma e malama lama, ma e mai tawina le swinga lea, o me o tātou mawaina ma whaamanuia i nai tātou, o me o fua ia i tātou, pe a e malama lama i lo tangata lea. Lo tangata fau lea ia ke riso. E ese le tangata lea na e whanau mai ai, le na e ola mai ai. Le whai mai, o le nei a whai o ia ke riso se tasi, o le tangata fau ia. O lona winga, e le tutusa le tangata tuai lea, ma le tangata fau lea, o whai e fau linga ia ke riso. I le sa tauro le li o Yesu ke riso, o ina whaamutai nai ngā luenga le tangata tuai lea. O ina tutu iai e lea li o ke riso Yesu, mea umo le tātou tangata tuai. A ua fua ina mo i tātou le tangata fau lea, pe a whabea tātou te whātua tua, ma tari tonu ia te ia.
I lunga sa tauro na whaalia ai, lo na lofa, ma lo na hanga le leina wā mo I tātou. A wā fo ila lea, wa ia whaafisui ia ia fisui inga mamana lea, lo tātou tangata tuai, ma le whaafanonga na tu e o atu ia tangata. A wa ia fua I lea la fōle ia I tātou, e hala le li o keriso Yesu. Ai si le sila iai, o le tāua ia, o whenga amata mai leo la fōlea, ina ua tanu mia le li o keriso Yesu, ma toi tū mai le sotolu. O lona toi tū manu mahalo lea, o ile na whailoha mai ia I tātou, le matautia o le mana o lo ia keriso Yesu. O le tātou tangata tuai, na whaalea ngā ina, I le sa tauro lea na tutu iai ma sui tūlanga I le li. A lona toi tū manu mahalo mai, o ia au mai ai leo la fōlea mo I tātou, ma o tātou fōlinga ia te ia, ma ia tātou wola I pe o ia. Whaamautuina le kolosem tā upu mō mua, whai upu lusu matasi, le lusu ma le lua, o la whaita wina e whaafonga. O otou foi sa tangata ese ana mua. Sa fai o ia mo otou fili I o otou loto I le ami o leanga. A ole nei, ua le lei otou maia, I lona tino tangata ina ua maliu. Ina ia tu ina atu otou e ia, o le au pa ia, o e le mata o leanga ina. Ua le ai fo ise me whaasala ina ai, I ona lava luma. Ai whaafonga mai ai, o le tatalo lea Paulo, mai le whai upo sifuma le whaase otu whai upo lusu ngala tasi. Nei loa I e tangata o le kalesia I Efeso, ma mala mai, o le te lera tō le alofa o le atua ia I lato. E lera I titi le alofa o le atua. A wa o vaenga I e wha, sa vai ina I le tatalo lea Paulo. Mea mua, ia wha amalo si awina le tangata wha lea nganga o to tonu ia I lato. Ma ia lato malama ia I lato, o leo to tangata tuai lato, o lato tangata fau ia keriso Yesu, e le ngata ilea. Le vaenga lo na lua, ta talo alea Paulo, whapea upo Paulo, ia nofo mau keriso I to tonu o to loto. Ia nofo keriso ia te o tau. E mawhai ai, o ngā kou loa me ua fua ia ia te o tau, o kou loa me ua whapea ngā whaamanguia I nai o tau. Ai le ngata ilea, o mea mawhai o na whaamalo si au I nai o tau. O le vaenga lo na tolu, ina ia mawhai o na ilo le moni, o vaenga mai tūlo loto o le tū whalenganga. Ia iloa le lautele o le umi, o mea lo loto ia o mea whalenganga. Ma le vaenga lo na whale te talo alea Paulo mo le kalesia le Efeso, ia mala malama I lea lofo o keriso. Le vaenga mo mōna leo o tala no te oi, ia e iloa le winga o lo tangata fau lea ia keriso. Awa, leo whai mai, o tau sa tangata ese ana moa. Sa lea whaitawina I tātou whaatasi manui o le tua. O nao le nuu lava na filifilina e le atua, le whanaunga Israel. Peta iane o le whamea, a o le nei sa whai ana mua ma fili. Peta iane, o le ua le lei tātou. Wa le lei sea, ona o le mea na whai e keriso Yesu, amen. Le wha mautuina I le tātou tangata fau lea. E le ma whai ona e loa, le matanga o fio le o langa lea, e tala noa tuaila au whai ngā luenga, ia keriso Yesu. Pe a whai e te le mamlama le whaotanga, na whai o le tātou li I whaola mo I tātou. Le wha pe mai ei tala Peteru, le tusi mua, anu tāpu mua, whai upo lusfu ma le tolu, ma le lua se I o atu liva, whafonga fo I la whaitawina. Ua whanau fo wina o tau, e le o le fua e pala. A o le fua e le pala lava. O le awhionga a le atua lea e ola ma ua tū mau, e o I le whavavau. A o tau le tupulanga ua filifilia o tau, o tupu ma o si taulanga. O le nupa ia, ma le nuu a whaatawina mai e le atua. Ina ia o tau tau watu ana ngā luenga le lei. O le na wala au ia te o tau nei le pōliuli. E o ilona lava malama e matua ofo ai. Whamai, o le na wala au wina I tātou a o iei le pōlioli. Leo langa tuwai lea. Leo langa lea sa le mawhai o nei lo atu le malama, ma le siri ese o le atua. Whamai sa tātou iei le pōliuli, ua wala wina I tātou, ina eo tātou mai I le malama e matua ofo ai lava. Te roe, e ke le mawhai aonga I longa le leilea. Whakua e mahofa, pe a hao ngā ngoto le upo le atua, me malama, I le mea na whai le o keriso Yesu, I lo soi fōmaro wola. Eise e tasi o wō, sa masani o na mātautanoa o la iti fo ia I le tala lei, po tonu o whaorotanga. Whai ngā roenga la le li le mlai wa lele. A hao la te mitiute, ia o na sauri o le pasi fo le mlai wa lele, hao atu la tomo o mlai wa lele. Whai mai le tala la wō le ia tea, ina o whaola ina lona tangata. Whai mai I le tai hao na so ai,
ina wa ti atu pasi ma nga ia tu mala ba lele whainga luenga. Whamai ia matua I fōu walana wa aile awara. O fungala au, o pa au te ainga, se ua fōu lana wa ai. O I tangata sa le fia ai, e wawai atu, se ua fōu lana pupula. Wale iei le loto tinga, ma le loto le fia, a ua fōu lana tangata ia keriso. Whamai alana mo le mau ia te, whamai la uo, le ua o lo le lei. Ua o lo nei le taua, o le tangata wa ia keriso. Ua fōu mea ila ua ai. Ua fōu la o nanga, ua fōu la o whainga luenga fia. O le toi wha uu, o whainga fia. O le toi pa o mea matau ainga pia o sau le whane. Aisa, ua o fia, ua fōu mea ia te au. Ono le li o keriso Iesu. Te loe, o le mea mua muha lea. E mawhai ei ona e loa ua fōa ina, ma wha mautuina, wha manianga lea tua. Ina ia I loa ona wha amalosi a wina lo tangata. Ono le li o keriso Iesu. Lona lua, ia e malama. O tātou tūlanga ia te ia, ma lo tātou tangata I tonu I le li o keriso Iesu. O upone ia keriso, ia te ia po ono ia. Whamai o lo tā ua wha se lauto su man whaar whenga inga fau. O lo tā umai ai lo tātou tūlanga ia keriso, ma mea o tātou maua ono o Iesu keriso. Te lo o tele ia o mea taon tātou malamlamai. E ma whai ona tātou mātitiwa. Ma whai ona tātou le tāngo lima. E ma whai ona tātou ma mai pēr, ma tātou le maua me o fō ina ono le li o keriso. E ma whai ona tātou le maua le o langa sa o loto. E ma whai ona tātou le maua le soifuanga fia. Pe a wha pēr, tātou te le ilo le tātou tūlanga I a keriso Iesu. O tātou, o tangata ua fōu ia te ia, o le melea, e malamalama I lo tūlanga, e ma whai ona e tūwai. Pe ona tā ua le kolose me tā upo e tolu. Ala whai po iwa ma sifu maratasi. Wha whonga fo I o la whitawina. Ina ia mawhai o le wha malamalama I nai. O le wahenga mua. Ia e malamalama le winga o le tangata fau lea. Ua fau wai I tātou ia keriso. O le wahenga lua. Ia e malamalama le tūlanga ia tea. Malona tūlanga I totonu ia I tātou. La whitawina o e wha whonga. Aua le whetau pelo ai. Ina oto e seine o tau le tangata tuai. A toa mana amio. A ua o ofu o tau le tangata fau, o le ua whaapawina I le loa, e whatatau ia fōlinga I le na whai o ia. Ele o iaise e leni po se iutaia, o se peritomeina po o se le peritomeina, o se tangata nu ese po o se setukia, o se polonga po o se saoloto. A ua ia ke riso mea uma, o iai po o ia I mea uma lava. Whamai, ua ia ke riso mea uma. E leo to iaise tangata ese. O leo to iese polonga, whamai ina ua ofu I tātou tangata fōlea, ua ia I tātou le tutu whaatasi ma keriso. O tātou, sa whaperna le amana iaina, wa amana iaina I tātou. Sa le tau aloa I tātou lua inga tangata, peta iane, se ua ia keriso mai tātou. E mānai ale tāla se tasi tina, sa iei I sanga pisinisi. O le pisinisi lea, e parapala mai lava le tai hao heo o le fiafi, o la lava ele le atulou ala whaafo. A whiatu se tasi o aso tata no le tina lea. Ai oso mai ona la e sa whinga luenga I e palapala uma. Ai whamai ala na tala e ese le o keriso. E ha, o le hane le Iesu keriso. Whamai se watamanongi ona Iesu keriso. A le nei ele lea I ona la e whinga luenga ai. Ai oso mai lau whonga fia. Ai sa, ngā kei lona na tūlanga ia keriso. Po le ale tūlanga e iai, a ia te oe le li o keriso Iesu, o e loa, o ia te oe le oli, o ia te oe le fia, o ia te oe le file mu, o ia te oe le matalofa, o ia te oe fua le nganga pa ia, a wa o mea ia, e a ngai mai to tonu lo tangata, ono le tangata o keriso, o lo I to tonu ia te oe. Whafonga fo le mata upo tolu, o le tusia e fesolon fai upo e ono e whapea, ia a veanu ese masuli, whaatasi matino e tasi, ma ia tofu sia whaatasi le mea sa fola mai, ono keriso Iesu I lale tala le lei. Te ilo o tātou, sa nu ese I tātou, sa le whitau nia I tātou, pa ngā lea, wale o te wawa ai le tua le tūlanga lea, a wa iaina I tātou, whamea o suli I tātou, a whape o suli I tātou, o lono winga, o mea umale langi, o ha oe ia. O mea uma lea tua, e ha oe lea. O mea uma ea keriso Iesu, e ia te oe lea. O mea ia I tātou aisea, a wā o suli I tātou ia te ia. O lea toi whaitau ese I tātou.
o tātou o le whanau o le atua. Amen. E se le mangai alo whea luai. E kei lolo whasi o manga. E kei lolo kongunga. E kei lolo me te anga iai. E ke whea luai maunga whonga fia fia. E te mata atata aisia. Po le alu I tau le soifuanga ma leo langa le. E te iloa lo tonu unga. Wa e iloa lo tu langa I a Keriso. Me tolu. Ina ia mawhai. Ona e malama I me wa fo ina ia te oe. Ma mea ua mawhai. Ona whaamanui ina I oe. E le ngata e lea o mea te tau. Ona whaala e awina I lo tangata ma whaamalo si awina I oe. Ie malama I le hami o tonu a lea tua. Te iloa oe. Le tāua I o lo iloa le hami o tonu lea tua. Ona me tāupu lea. E tele na nono tia. Pe tele na whaingatao na malama na mai tangata. Ona me tāupu nei. E whamatalei na ila me o tonu, ma le lei o le mena whaia le atua e ala ia Keriso Iesu. O le ame o tonu o le tangata e whamai al tusi a Isaia. Whamai o le ame o tonu e pe o pisipisi o le i o le ma. E le aima se ame o tonu e tasi o ia tangata. O le afo I le mea tau mwhali tangata ina ia whaia ma le tonu. E le ma whaia na o le atua tātou te maua I le ame o tonu. Whanongongo foi mai whaafonga I le mori mau o le lula tusi a konito mta upo lima. Al fai upo luso maltasi. O le whamatala ina lea. E paulo I le kalesia konito. Le tāu o le mena whaia le atua I a Keriso Iesu. Whafong foi la whaitawina. Awa o le na le iloa le anga sala. Na whaia o ia le atua ma anga sala mo I tātou. Ina ia avea I tātou mami o tonu o le atua I a te ia. Whamai, o le na le iloa le anga sala. Na whaia ia e le atua ma anga sala. E le eise anga sala e tasi a le li o Iesu Keriso. Mana tō foi o le tutongi o le oti o le anga sala. E le te tau o noti e le li o Keriso Iesu. Aisea, e le eise anga sala e tasi. E le te tau ia te ia le tutongi o le anga sala. A wai le anga sala. Ai whai mai a le upu le a paulo ngā whai le ka le sia konito. Whai mai, ai na whaia o ia le atua ma anga sala. Ina ia ave I tātou ma le ami o tonu a le atua. Po ao kako winga mo kako wa mi o lelelei. A vava aima se le sila le atua ia te oe. E sila I le li o Iesu Keriso lo I to tonu ia te oe. Po le ale whaingata, po ha menga e hui ai, po ha menga ka uvalea I ngai lo tangata, po ha fo I le menga masau salo I mawhai upu tangata ia te oe. E le ai masau wa mi o kongo, e ke fiwa ka mawhai ia le leila wa mi o, ma tonu la wa mi o. Le ai, ua ngā o Iesu Keriso a, e tonu ai le tātou wa mia. Me lea na whapei upo Iakopo, le ima whai upo suma o le mea lea, ia wa iaia o tō wanga sala. Ta talo le tasi mo le tasi. Inga ia whaamaloloina o tō. Wow, ngā tele le talo whatau anau, a le tangata mi o tonu. Ke longa oe le tangata ia mi o tonu, e amanga ia le langi longa leo malanga wala au atu. A walo wala au aku, e leo wawa ai le tangata lea, a wala kangaka I le atotoa. A ua wawa I mai, ongo le li o Keriso Iesu, malanga mi o tonu le wala au atua I le tangata. A walo wha mautuina, mo multu si e Ioane, al ma taupu mo mua whai upo iwa, e taua alu wha fonga I le vaenga lea, inga le mawhai, o ngā e mamalama I le vaenga lo na tolu lea, I e mamalama I le ami o tonu, wa mi o tonu ina I tātou. Ai a whai tātou te ta watu a tātou anga sala. E wha maoni o ia, ma le ami o tonu, e wha ngalo ai a tātou anga sala. Ma wha mai ai tātou, ia mi o leanga o malama. Ai wawa ele matau tia o le atua. Wha mai, a whai tātou te ta watu a tātou anga sala, e wha mahoni ha o ia. E wha mahoni ia, wha mai e wha mahoni la ngā mi o tonu. E wha ngalo I tātou, wha mamai I tātou, ia mi o leanga o malava. O ami o leanga mai le tuanai, o le ami o leanga ma ami o le le aso le nei, ma ami o leanga I le aso a tai au se o le lua afe se lau, o ke whape atua I a te oi. E le aia ma se mea, e le mawhai o le whaamahanga loinga, o ngō le ami o tonu a le atua, e hala I a Keriso Iesu. Ai sea, whamai o lena le iloa le angasara, ngā whaia o ia, ma angasala. Wa whai e le atua o ia, ma angasala. Ina ia, inga ia me kongo o ilumo le atua, a me tonua. Po le ale anga sala, matu ia na whaia le tangata. Ai loa le tangata na whamaulalo. Wawala watu le atua whamangalo fio maia. A vea oe mo o li mo whaola. Le ie, ia o wala ia o luma ono Keriso Iesu.
ia lava le toto e ke wisi te loe. E le toi mana tua e le tua. Ia wanga sala ma mena i se ai. Le te le leo le alofo le tua. Ia i tātou te totasi. Ia i se tasi ele i sa whapea o nā ngai atu. Whamai ina ua maliu ma ua ngai atu le langi. O sa ana ia mori maulea i se mena ia vai ai. Na ia vai atu ai whamai e iei mo mea e leilo atu. E lu atu lava le angelu toso mai lo whaila. E lo uma iau me ngā whaile la langi lengi. Mangko foi langa le whamai o le kuskusia kako wamio. Kuskusi uma. Le foi ki whafonga mai. Po hamelo o e hui ai. Whamai whamama uma. Whamai la. E ei le vahenga longa soi fua malongola. E mata ngā telea. E le fia manga kua longa ngaka. Ala vai kemi kongwa lea. Ngā popole ai. Inga ngai whapehange le tua ia te ia po whamasinonga. E le iaiso ngā vangoa le langi. Whamai a o koso mai le whaila lea. Ngaunga manga kua le lei. O le kuwaso lea. Ma le kaimi lea ngā kupo ele me lea mata ngā. Ma le manguia longa soifua malongola. Whamai ngā koso mai kua le whaila lea. Mai ava ia koe. E le aia ma se mea o ia. Ai vavai aku. Ua whapea o ngā kawa uma pe ufitia. I le mū o le toto ke riso Yesu. Whapea nge lorea. Whawhekahi ai le tua. O manguia o sauloko o sauwhangai le langi. Onga lea me o tonu lea. O tonu aia o ilunga o le tua. Righteousness is just standing right as if we have no sin at all. Peia kako ke le se mang sala. E ke lea oa olo wakali i whai se upupasoa. E ke lea oa olo kama malikenge e whai se amio makanga. Ai ko kongo le tangata lea le kangaka kuai kanga sala lea. E ko singa e whai le mele le ma le mele sa. Pita yanea. Ngā le amio tonu a le tua. Kako ke mamahai lumo le tua. Ma kako mawhai on kako kukule ma malu ma pa ia ma matautio le tua. Wa ngā le amio kongo a le li o Yesu Keriso. Ai whafonga mai fo le nei tuaso. Po le ana wala kako soifuanga leo la tuai. Wa ngā o le toto a Yesu Keriso. E tātou te tutua i ona luma. E peia tātou tele i anga sala. Le ki oa upo ka vika. Ngō o whangau mai le mangawa lo tina ma le anga sala. E whangau mai ma le anga sala. Kako ki oki ma le anga sala. A ua maliu Keriso e sui e a tātou anga sala. Inga ia ta ua mea tonu ina i tātou. I lumo le tātua tua sisi ese. Lona wha. Ia malama i le pule. Ma wha manu ianga wa au maia. Tātou te whaonga ina e le swafa Yesu Keriso. Ia ilo le swafa lea. Wa wha ina ia i tātou. E le ngata ina ia manuia i tātou. Ma wha manuia ina i tātou. E ma whai ona tātou loto te tele ai. Ma tātou whia mea uma. E peo na whina ngalo ai lo tātou matai. Lo wha pena iai le ma rekom tātou sfuma le ono. Sfuma le fitu, sfuma le valu. E whaita wina e wha pea. E mulimuli atu fo ina I whailonga I e whaatua. E tu tuli I lātou te moni I lau ingoa. E tau talatala I lātou inga ngana fau. E whitangofi I lātou ingata. E lea whaina foi. E inu se me oti ai. Lātou te lea whaina I lava. E whae atu foi o lātou lima I lunga o e mamai. Ma wha malolo ina I lātou. Ai vavai ai. I le matau tio le swafa le li o Yesu Keriso. U fo ina mo tātou. O pe o se siaki fo ilele. O omonga sangi ele li o Yesu. So se mea ke mga o hai. Nga whaakumua. Aisia. O omonga sangi ele li o Yesu Keriso. O lau whamalolonga. Nga sangi lunga sa tauro. Nga sangi lunga ngā. Lau whamalolonga. O e saroko. O awang sala. Nga sangi lunga sa tauro. Aisia. O longa koko ua lava lea matutoe. E sa o loto ai tātou. Whamai e muli whailonga. Muli whailonga nei a I e whatuatua. E lenga whaife au. Ka ngaka uma. So sesi. E ke whakua kua longei. E ia ke oe le manga ma le pule lea. Wa vatu ia te oe. E ke whaalea o ngā iso se ngā luenga le whiri. Pe ke makua pe ke la kiki. O le kaimia ke whaolainga ai. O iwa avako I le pule ia ke oe. Pe ai mana malama. Wa fua inga menge ia ke oe. Inga ia mawhai o ngā eola sa roto. Ma ia e manuia. Whamai e muli atu ia te oe. O le se senga o le mele. O isi tangata. Wa alu muli. Ilea. O le muli o ngā le whaatua tua I le atua.
au a ver whailonga wa muli muli whailonga ma wawenga. So e wawenga e muli muli ai ma mea whai e tangata. O le whailonga e maua ma wawenga e maua. Onga o le whaatua tua o le tangata. Ko kuli ke mongi e wawai ai. Se tata o tunu. Ia tulo o lea lava kako ki kalikongo ai ke mongi. O lea lava e whaasaua ke mongi a kako. O lo kako polonga pe i buinga mamionga ke mongi. Mai o lo kulai mai e kele o mai. E a fua mai ke mongi. Ale ofa mai. O le kangaka whakua kua. Ngakea kukuli ke mongi ile suwafa Yesu Keriso. Vai le makau ki o le mele wo fua iai kako. O le suwafa Yesu Keriso. Mai le suwafa lea e ke mu ke mongi. O longo winga le kaimi ke kau o le suwafa Yesu Keriso. E mankwa i ke mu ke mongi. E wha maungia lau kalale ia ke oi. Sisi o kausonga ele 11 whaolai. Ele mako cell group. Ke walu e siasi sio mako ai. Isa vai kuloa mako ai. Ele wako. O lai ele se ko inga fo mako ai ngala mai. Ale mai, mako ai ki he mongia. Wa fiu fo. Wa fiu mo la usi ma me pipisi. E akili ai fe ai o goi. E ala hala me wako. O le ele wako. Fako a whaolainga. Anga ia whalongo. O le suwafa le kukuri e ke mo. Nga ke le loko lis ke mo. Fa mai nga luako a kango le lima ko inga. Le ai ma se kala. Paua lang kala. Yesu. Fa mai wo umar keke. O ke i mai fa mai oai. Oai leo. Fa mai ele ai sesi. Nga le swafa Yesu ke malo. Ke longa oi. E maliwa se ko inga lo mako ai. Ele ko ya fese ke mo yesa. O le kai mea kau voso longa mai au koe foi mai lau ka mai apia. Kau whekuli aku ka mai ki Yesu. So se kai me whalonga ke mongi ke i le upula. E ke mo. E makwale i lopo o lani me sulu ai. Awa e se le makau ki o le swafalea. Ua fua ia mo i kako. Le wha me i le Ioane suma le wha. Suma lua suma le wha e moni o te whiatu i ate o tau. O le wha tu o tua mai ate au. E whaila ve ia ngā luanga o te whaia. E whaia fo ia me sili mea o te alu i lo te maa. O mea unga fo i to te ole atoa i lo ungoa. O te whaia lava ina ia vi il te maa ono le atali. A whai to te ole atu i se mea i lo ungoa. O te whaia lava. E se le maa ia se mea. A e luako e whai mai se mea o e mga oai. Alai ma whai. Ale mea lelo luako e kaua ua ia. O mai whonga mai alo e le se mea. Oka. Ma kua i ngau ako. Aolo walu le ia Yesu. E le ngau mea lele. Ngau mea lele ia. Ngau mea fo ia ke oe ma mea whakupulo ia ilo manguia. O mea watu ia te oe. O ngoi hala ia ke riso Yesu. Whalongolongo le Ioane mata ua suma le ono. Lusu ma tolu, lusu ma whaife te wina e whapea. O le aso tau te le toi pasili mai ai a te au i se me tasi. E moni o te whaiatu ia te o tau. O mea umatou te ole atu ai le tamā i lau ingoa. E puae mai e ia te o tau. O mai nei lama tau te le i ole atu i se mea i lau ingoa. Ina ole atu ia. O na o tau maua lea. Ina ia ato o toa ai lo o tau oli. Whamai le tala le li o Yesu Keriso. O ngā wa uminga ki ngā inga. Ke lea mea ngai ki polonga ai. Whamai ole mai lo ngoa. So o se mea. Whamai ua lewa ngā umanga o ngai ia whakumuinga i lo oli. Ai sea, langa o le kaime ke ole mai ai. O le kaime le whai ai e lo ta māmo oe. Wa umanga whai e ke riso lunga sa tauro. Mo i tātou lana whanau. Me longa lima. Inga ia e loa. Ma wha mautui nai me ua fua i a te oe. Ma me ua wha manuie nai oe. Ma me wha peana wha lotu te le nai oe. Ia e māmalama i le wha tino ina o le upu le atua. Ia e māmalama le upu le atua. Langa ele mawhai o ngā lu ese le atua malanga upu. E whamahoni le atua langa upu. E whai le atua langa upu. E mori maule nganga pa ia i le upu le atua. Ma o le atua e le stangata e tala pelo ai. E le stangata fo ia. E whesuisu ia i ailo na whilangalo. O le whilangalo le o le atua u whapeona whailoa lana whionga. E le mawai. E tu mau se io o le unga. Ale whamai mawai le langi ma le lau langi. Ai le mawhai o mawai se iota. O le upu o le atua. O le upu le whaamasingo i ngai kako. Ai a kako loa. O ngā whaakingo le upu o le atua. Aua ki whaalango lango lau poto. Whata oto e tolu o le whai upo e lima. I e whaatua tua i le lima lau loto atoa. Ai aua le whaalango lango lau lava tamai. O tele me le lei. O tele me ua whaina i tātou. Ai sea kako ke le mulmulu au tū le upu o le atua.
a ua whai kako poko, ua whai mea kako whanongolongo ai, ua whai mea o kako wa ai isi, a la me kako ke le wa ai le upo le atua, ma kako whaatino ina le upo le atua, inga e ai mea ua fua ia mo oe kei loa, o mea whapenga whamanguia ai oe, a le ngake mea, o mea whaalotu tele ina ai oe, whafonga fo le Iakopo mua whai upo lusu malelua. A ia whai o tau mai ana i le upu. Ai awale na ona whaalongolongo iai. O whaasasei nai o tau e o tau. Ko se sea o ia oi. Ai sea, la foi langa esa me ia ki whaalongolongo mai esa o menga whai. Wha mai, ia e anga pe ki uskai le upo le atua. Ai le ngal kanga whalongolongo. Oi si ngaka fie whalongolongo. A whako le whai, le ai ma se mea. A whako le amaka, le ai ma se mea. Ai sea, nganga fie whalongolongo. Le ai, o le kahu o le mea ki whaia, e loilo ka kongo le atua, ma lo whaatoto ina o le atua, i mea ua ia fo ia mo i tātou. Wha mai mta upo tolu whai upo e lusu matasi le iane, a o le wha maoni ana mea whai, e saulava o ia le malamlama, e wha alia ana amio, ina ua tatau i le atua. Kako ki le koi popole, pia kako o le upo le kua, kako ki le la filafi, kako ki le ka milo mea kako whaia, kako ngaka o le malamalama, e whailoa kako ngā luenga le malamalama. Luka e walu whai upo lusu matasi ese le tāua whaafonga voi la ia. Aua tali atu o ia ia i la tau. O e whaalongo i lea fionga lea tu o malatou whaia. O lo tina ma lo uso lava ia. O te tono o taimia, au whapeonga ve vesi le motu o tangata. Ai whapea mai isi tangata sai e, o la unga le li o isuke visa. Wha mai, o le ingai o ngā uso monga ko whawhinge, o le ingai longa ki ngā malong ka maa, wha mai o longa ainga. O le ia ingai, wha mai lora kala rei, wha mai vai o kou, o e whaalongo i la fionga le atu. Wha mai o lo tina ma lo uso lava lea, o le nga ke whaia la fionga le atu. Ke longa e whaia la fionga le atua, ma uska, o ki whapeako e ke oe, oe o le akali ma le awhinga o le atua, e amanga ia oe le akopa e o le atu e te, mana vanga muli muli, ia e maa malama, e te tau anga e kao fi mau, i lau tau tinonga e whai, e i loa au tala e whai, e tu tusa au tala e whai, ma le upu a le atua, e peru e whawhai upo suma le wha. O le nei, ua ia i tātou leo se taulanga sili, ua pio atu i le langi, o Iesu le alo le atua, ia tātou tā ofi mau ai, i la tātou e tau tino atu. Wha mai e tātou tāu fi mau, i la tātou e tau tino atu. O le tau tino la upo le atua, i se mea olo e mana o i lo tangata. O le ase mea ngai ke mga oai, i o ngā kasi lau kau ki ngonga, i asu kai kasi. Ma le upo le atua. Au e ke fia le lei ma lau tatalo i le atua, mai whape atu le li ie, ai fina ngalo i o malolo, i wha mole wha malolo, mai ata, le ai e le whape ngalfi ngalo le atua, fi ngalo le atua, i a malolo lo tangata, e ala i wha lava o ke riso Iesu, i a sao lau tau tinonga, i o tutusa ma le upo le atua, a whapea o le wha malolonga, tatalo i tusa ma le upo le atua, a whapea o se ngaluenga lo umia, o lo iai, i to tono le fia, e le ai se mea o le soifuanga le nei, e leo iai le tali to tono o le afionga le atua. O le tātou whātua tua, e o whaatasi ma la tātou tau tinonga. O le mea iai lau tala, o lo iai ma lau loto, o lo iai ma le awala e whaa. E whaataunu iai nā i vahanga ia. Aua e te whewhe, whai le upo le atua, pe te tau tino le upo le atua. Aua o le upo le atua, e tino ma iai mea i lo soifua ma lau tangata. Wha mua le upo le atua i lo walanga, ma ia tau fi mau lau tau tinonga. Ia e lohana e tau tino, e le leile atua, e le ngala kauroko, wa avea maanganga, le leile atua, temi uma, e le leile atua, peta iane, e le o ka ua ma mongi upu ia, e le soifua ma le tātou wola. O le alii, keriso o ia o le alii o me uma, fa mai le tusi a Peteru, tusi mo mua am tā poe lima, fai poe fitu fa mai, e tui nātu ia ti o me uma tau te papole ai, a wālo manatu mai o ia ia te oi. O ia se mau e papole ai, kau kingo le upo le atua, kau kingo wa lava matatoe, le maliu o keriso, e wha malolo, ma wha mangui e nai i tātou, e ala i mangui o le langi, ma mangui o le laulangi, ma le soifuanga le nei. Le tua upo tāvita, na wha peane, i le whai salamo, luosu ma le tolu, whai upo mo o Iova, o loo leo mamoi o ia, e le eise mea o te mativai. O Iova, o le tātou leo mamoi, o le kākou kua, e wha ia mea mo i tātou, e wha manguia ia i tātou, e wha alotu teleina i tātou,
ua lava matatoe manuia o le atua, ua o lana whaamalolonga ua tapena ina ai mea uma mo le tangata, so I fua e whaatuatua ia teia, Isaia 5:3, whaiupo e tolu se I o atu le 5 e whaitawina e whapea. Ua inosia matu la fo ina o ia e tangata. O le tangata whaanonoa, ua masani fo I malitinga. E peise ai ua alo ese mata ia te ia. Ua inosia o ia ma ua tātou le manatu, lava ia te ia. E moni, ua na tau ave o tātou tinga. Mana tau ave o tātou whaanoanoa. A ua tātou manatu o ia ua teia. Ua whasia e le atua. Ma ua whaatinga ina. A ua manua o ia ono a tātou solitu la fono. Ua momo o ia ono a tātou a mio leanga. O le awa inga e file muai tātou sai ona lunga lea. O na whaalawalawa foi. Ua malolo ai tātou. E le ai se vaenga o le soifuanga malolo o tangata. E le ia whea I lunga o sa tauro lena maliu ai Keriso. Na tutu I nā lo tātou tangata tuai. Wa suia e lo tātou tangata tuai I le tangata fau. Wa suia e lo tātou tūlanga mai le tangata nu ese ma le tangata ese. Wa whai masuli o le atua. Wa suia e le amio le tonu o le tangata. I le amio tonu o Keriso Yesu. Wa malamalama I tātou I le pule. Wa fua ia I le tangata e whaatua ia te ia. Wa whapeona I loa I le tangata. Ona whaatino le upu. E ala le swafo Keriso Yesu. Ma le memol moli. Wa mala. Wa le malue lue le tau tinonga. Ona le lei o le li o Keriso Yesu. Wa suia mea uma. Ona le li o Yesu Keriso. Whamanuia le atua ia te oe. Awane ngalo ia te oe. Wa fua ina mea uma ia te oe. Wa whamanuia ina oe. Ona ua whapea. Ona whaulai o mele lehi ala ilona mamalu. Ma ua whapea ona whaamalo si awina oe. Aisea. Awa o le mataupu lava lea alon whaiupu e losi fulu e whapea mai. Ia te ia le na te mawhaia o na whaia mea umalava. E whaasisili mea te ole mai wala awa tuai. E tusa ma le mana o lo matua I ngā lua I tu tonu ia te ai. Whamanuia le atua ia te ai. Le atali ma le afino le atua. E le soafa te maa le alo ma le nganga pa ia. So I fua ma ia manuia. So mai le
o te loa na te le tua o Yesu e le ali oi ole olo I matangi mafa o le pesi mai o mea whai ngata ua ia la mea ina Yesu e lo wola e fia avatu e mawai o wanga o so mai lela o lo fia fia o mai tinga ai o te loa na te le tua oi Yesu e le ali oi ole olo I matangi mafa o le pesi mai o mea whai ngata ua ia la mea ina Yesu e o lo ola e fia avatu Yesu e o lo ola e fia avatu Yesu